Evo ga, čistim ga ribe. Evo, očistio sam one. Evo ga, iznio ga, čistim ribe. I, ne, ustavio sam u glavu ovaj put. I, čegao sam. Izvadim sve. Bio još živ. Još živ. Pa sad te vidi babuška te. Moram evo da mu ostraš. Prošli put sam ovo ostavio. Evo ga držamo malo tim srepa. Još živ. Ne znam, možda ima ono kako to treba da se očisti, da prošli put ja njem glavu odsekao prvo. Pa jedva, to rade sve. To rade ima sve. Eto, vidite sam. Vidite to još. Još pak ne udara s repom. Eto, to je sve iz njega. Sve to je babuška. Onda, imamo s čim bijeli džigarica, crveni džigarica. Vidiš? Ovo je ništa, ovo je crkan, imao sam ocikao glavu, strugu, tebe. Anyways. So that's that.